Jay, where's your plate? Point it. Look, oh my God, look at all noodle, one whole plate. Look at Chico. There's Dad. There is. This is our table. Teˇ pehˍ caˇ shu maˇ caˇ le caˇ peuˬ ngaˬ ca k'awꞈ kiˬ ve law. Ngaˬ maˇ ve teˇ a ve. No, you have to eat. Go get your drink. Go get your drink first. Where's my drink? Over there. You have to go get it over there. No, go get it. You just go get it. That side. Right there. Jaden, stop. Go get it. You can go get it by yourself. Iˉ leh caˇ ceˇ mehˍ, caˇ ceˇ ngaw. Mehˍ jaˇ la ceˇ ngaw. Caˇ sheˍ law. Teˇ kaˇ teˇ cehˬ htawˇ kiˇ laˬ chehˇ a mawˬ. Heˆ k'oˆ tehꞈ, Facebook hk'aw kiˬ tuˬ. Caˇ caˇ la mehˍ jaˇ la laˇ. Hello guys. Caˇ yaˇ laˇ. Yiˇ paˇ teˇ paˇ le chaw meh chehˇ la laˇ, yiˇ heh paˍ le. Kawꞈ hpawˇ le, kawꞈ hpawˇ ngaˇ pehˇ ve mehˍ ngaˇ ve teˇ hk'aˬ lo chi lo shaw mawˇ la mehˍ. Caˇ ve ceˇ a yiˇ paˇ keu. Chaw lehˬ kuˬ maˇ piˇ leh a mawˬ, chaw ngawˬ ve mehˆ hkawˇ mawˇ ve lehˬ shiˍ tuˬ yaˇ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha chiˇ mvuh peuˬ leh ha leh a ka taw geh shawˍ caˇ e law. Hi girls. How was your food? Good? A htoꞈ ma, ngaˬ awˬ g'a leh chi shiˍ tuˬ law. Hello, ladies. Hello. Where's your Ben? Are you hiding or what? Yes? Yes, I'm hiding.